Di Bali, Sarah, seorang wanita asing, pindah ke villa terpencil di tepi hutan. Malam pertama, dia mendengar suara gamelan dari dalam hutan. Penasaran, dia mengikuti suara itu dan menemukan sekumpulan bayangan hitam menari di sekitar api. Ketika Sarah mendekat, suara gamelan berhenti, dan sosok wanita dengan wajah pucat muncul. Wanita itu berbisik, "Tolong bebaskan aku." Seketika, Sarah kembali berada di depan villanya, gemetar ketakutan. Esoknya, penduduk desa menjelaskan bahwa wanita itu adalah arwah seorang penari yang meninggal tragis. Dengan bantuan penduduk, Sarah melakukan upacara pelepasan arwah. Setelah itu, villa dan hutan menjadi tenang. Dan Sarah belajar bahwa menghormati arwah adalah cara untuk membawa kedamaian bagi yang hidup dan yang telah tiada.